ලාංකිකයන්ට තරවටුකම් කරොත් අපේ ශ්‍රී ලාංකිකයන් පැන්නුවොත් අනිවාර්යෙන්ම අපි සුද්දන්නොත් මේ රටෙන් පැන්නනවා. සුද්දන්නොත් අපිට මේ රටෙන් We have still hope that he is alive because we need him to save our country and to have a country. So we don't believe it. They want 4 days, 5 days to hide everything, bury all the bodies.